মিচিংসকলক, ৰাভাসকলক, গাৰোসকলক, খাচীসকলক ইয়াত চৰকাৰে সহায় নকৰে। কিয় নকৰে? আমাক বোলে সদায় দুখীয়া কৰি ৰাখিব লাগে। আপোনালোকে এতিয়া মই কোৱা কথাটো সঁচা নে মিছা, আপোনালোকে নিজে চকুৰে দেখিছে। এইটো ৰাস্তা ঘাট বেয়া। Nanglitum aphan আপোনাৰ চাকৰিটো নাই না? Chakori kave kedi nanglitum. Nanglimen pulo ni Birma. Birma Kilingpi. Nangli hem asor amen pulo ni Kum Terang. Kopilo chonghoi alangli ke? Hajira, তেওঁ daily labour হয়, তেওঁৰ হাজবেণ্ডটো। আৰু খেতিয়ক, daily labour, এইটো অৱস্থা নাই। কিন্তু আমাৰ আছাম চৰকাৰটো, কাউন্সিলটো বহুত ডেভেলপমেণ্ট হৈছে বোলে। এইটোতকৈ বেছি ডেভেলপমেণ্ট কৰিব নালাগে বুলি কয়। যদি বেছি ডেভেলপমেণ্ট কৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ CM, EM, মিনিষ্টাৰৰ ওচৰত তেওঁলোকে টকা খুজি নাহিব। টকা খুজিবলৈ নাহিব। তেতিয়া তেওঁলোকক টকা নিদিলে, ভোট নিদিলে টকা নিদিওঁ বুলি ক'বলৈ চান্স নাপাব বুলি ভাবে, কয়। সেইকাৰণে তেওঁলোকক, আমাক কাৰ্বিসকলক একো নিদিয়ে। বৰষুণ পৰিলে চব পানী সোমায়। এইটো বেডৰুম। এইটো আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ, এইটো জেনেৰেল 90% সকলৰ, কাৰ্বিসকলৰ এইটো বেডৰুম। এইটো ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি, ডেভেলপমেণ্ট, যিটো আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ, আমাৰ CM সকলে কৈ থাকে, এইটো ডেভেলপমেণ্ট। এই আমাৰ ডেভেলপমেণ্ট কাৰ্বি আংলং। Kebak do-ikpo sitame pini arni anta nelitum arong ke tovar nanglang-ik-e, ja nanglang-ik-e, kesung un-e nelitum kachepon ta ko-an alone kesung. Apesen atum pen nelitum kepon atum ta nelitum neli duk dopikpik, lasi komat ne asar jongsi nelitum aphan tovar nangpunai pithek asonte neli ahin pen ke choro parji. Neli ahin pen ke la-an cholo choningri dun thek ke. Kedam selamledet ma? Selam-ik-edet si ave-ikdetlo ke, nangle ke nangle-iklo sitame, beng asa nangle-ik chot masi non pu-an ta ave-ikdetlo lasi. Majok atum le vang-ik sitame tovar ke jok chini-iklo mati. Kedo ke dak ruling pine vote kejok adim sitame dak do-iklo, pen adjust dak do-ikbomlo puvoiphit sitame tovar abang ke non pu ta nangle-ik-edetlo. Kopi koson apot ajoine si nanglitum labangso tovar ningkan ko-an ne nanglitum do thakdetlo sitame non pu sitame labangso tovar kelongledetlo, labangso aphuthak nanglitum pi puji? Neli ba la-an chinidun ik-edetlo, son ta nangle-ik-edetlo ne jo. Lapu akam borhai atum an kami pathandun-ik nang ako. Nanglitum aphan nangchohang lapulo sar, tovar alam pen le jo ko-an aningkan pen neli ta kedo ta non pu ta. Majok asorkar atovar mesen nangvanpi thek abang ave. Vote kejok ahut pulote ko-an alone arong arong camping dun kechepaduk dun dun nangji. Nangpadokdokji. Jirlo phirlo bang nanghanglo ti dun nangpo. Nangpadok ke tovar aphan puji, ajat puji. Pamo apor parpiklo teng ke tengne de dada jale si non ma nelitum abang ke. Komat asorkar si dak tovar nangbonai thek ma tovar van ma. Laphan lo pote nelitum ke rong asor ke monjurlo ma kachinghon dunlo pu ajatlo. Lasi nelitum ke jo, kesung, kachepon punon ma osomar aphan school kethon kevan punon ta nelitum kosto pikpik sung pikpik. Ko-an alone arni arve pen kedam nang nang pen kangchir kalang-it pen. Tovar le mesen ason ne gari motor ta ekdom damphun ne ko tovar pen ajok mai di. Gari atum ta nangdun haihe remram maja jo nelitum an an kesung. Lasi nelitum aphan ke ja la tovar abang prapjin ma jok asorkar ta prapjin pen tovar abang nangvanpi thek asonte pu jalo nelitum kachiningri abang ke. 4 lang. Kilometer 4 lang ho bojar pen dak an ke. Kosto pi ke don rap atum ante di. Nangtum arong ke amonit ke puri amonit nangselo vangji pupo ekdom tovar hingno ong lahenlo kevang atum tikte pu ningri jo ningrai ti don rap kevang vang atum te. Ke masik sak o lasi la tovar abang le van paprapjin asonte pu jalo. Sungvik nelitum e delivery kechepon punon. Ma ajat pon ako neli amat ke phutanglo ningve si neli ta high pressure kelong thi lot jong dola jo 11 baji neliphan. Medical College nangpon. Lo lata ko-an neli duk kedo laso dak tovar keheno ketharun ko-an neli thithu lo jong dolong pale le le te. La tovar alam ba paprap no dak lo ju. Lasi an kesung nelitum lasi. Tovar ba ekdom ilitum Karbi an chinghon ra. Ekdom nangvanpi ik det tha pu ja ke nanglitum aphan. এইটো, এই ৰাস্তাটো construction of a paver block at road from Horilal Bosti to Themari Bey via Rongsamphri, under Rongsamphri, pule Rongsamphri pulang, SOPD for the year 2019-20. 19, ningkan pho aphrang laga sanction. এইটো 5 বছৰ আগতে এইটো sanction কৰিছিল, 5 কোটি টকা। এইটো কিলোমিটাৰটো চাৰি, কিমান কিলোমিটাৰ এইটো? 4 kilometre 500 metre. 4000। Horilal Bosti atum aphan selam pi-etlo. Horilal বস্তিটো আমাৰ কাৰ্বি বা ট্ৰাইবেল মানুহ নহয়, সেইকাৰণে তাতে বনাই দিলে। কিন্তু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বিসকলৰ, ট্ৰাইবেলসকলৰ ৰাস্তা তেওঁলোকে নবনালে। এইটো। আৰু এইটো আমি কৈ থাকিলে এইটো আমাক কমিউনেল বুলি কয়। কেছো লগাইছে আমাৰ এগেইনষ্টত, কমিউনেল বুলি কয়। কিন্তু এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া হয়। কথাটো তেনেকুৱা। ট্ৰাইবেল এৰিয়া হয়, এইটো ট্ৰাইবেল ৱেলফেয়াৰ টকাৰেহে এইটো ৰাস্তা বনাবলৈ লৈছে। কিন্তু হৰিলাল বস্তি য'ত ট্ৰাইবেল মানুহ নাই, তাতে বনাই দিলে। কিন্তু এই ট্ৰাইবেল সকলে থকা এৰিয়াটো নবনালে। এতিয়া আজিতো বৰষুণ নাই, বৰষুণ নথকা স্বত্বেও এইটো অৱস্থাটো তেনেকুৱা। বৰষুণ হ'লে এইটো মানুহ কোনো খোজ কাঢ়ি আহিব নোৱাৰে। বেমাৰ হয়, বেমাৰ হৈ পেলাই ৰাস্তাতে মৰি যায় মানুহবিলাক, হস্পিটেল লৈ যাবলৈ লওঁতে ইয়াৰ ৰাস্তাতে মৰি যায়, এনেকুৱা হয়। এইটো দলিয়া নিচিনা, দৌল নিচিনা কেৰি কৰে। দৌলেৰে কেৰি কৰা হয়। কাৰণ ইয়াত গাড়ী আহিব নোৱাৰে বৰষুণ পৰিলে। ইয়াত এম্বুলেন্সো নাই, আহিব নোৱাৰে। এম্বুলেন্স থাকিলেও মাত্ৰ হৰিলাল বস্তিলৈকে আহিব পাৰিব। Tribal. Laso atovar ke 19 Dhansiri constituency si purilo, lake Hemari Bey arong lapen ke Mensing Ronghang arong si purilo laso atovar ke, lapen ke laso atovar obostha ave jo ekdom tovar ke mane inghan nangsi, mane rat atum sungpiklo non. Lamasi laso atovar ke prapjin pen kesemarji aphansi choningri padikrimlo. Athe pima la school osomar atum kedam kevang sungpiklo. Non barla nangsuntuklo. Non lang inghan bom malo jo. Lasi choningrilo jitu council jitu authority atum aphan jitu PWD in charge, Autonomous Council la EM atum aphan ta choningrilo laso atovar prapjin pen laso kesemar thekji aphan. Athe anpar ke apor ta avelo, apor non asap avelo jo. Anpar ke June July ta nanglepo, tovar selamji puta upai avedet tahai. Lasi non ako choningrilo je dak EM, PWD in charge, laso aphan nelitum choningrilo, laso aphuthak la alanglitum langra, laso jitu Mensing Ronghang, Men Ronghang arong, lapen ke Hemari Bey arong atovar, laso atovar mesen pen laso prapjin pen patangji aphan choningrilo. Lapen ke laso atovar kebonaiji dingpiklo. Ko aningkan dun mente? 2020 penlo. ta laso atovar non ta tangtedetlo amatsi laso rat atum abangke sungpiklo. Lasi laso kesung abangke, rat akesung abang pajok nangpo. Athe pima ladak henlo, netum bojar kekori ta lahenlo, osomar atum school kedun ta lahenlo, thenglang cho-en atovar ta lahenlo, lasi choningrilo, la prapjin pen laso atovar patangdapji aphan council authority atum aphan choningrilo, kardom. পানী, ring ৱেলটো ইয়াত গাঁৱৰ মানুহে বনাইছে। আৰু ইয়াত তলত পানীটো ঠিকে আছে, যদি ভালকে কৰিব পাৰিলে ঠিকে আছিলে, কিন্তু এই বাহিৰৰ যিমান লেতেৰা পানী আছে, এইফালে পায়খানাও আছে নহয় তাতে, সেই পায়খানা পানীও ইয়াতে সোমাইছে। সেইকাৰণে এইটোহে আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে খাবলগীয়া। এইটো বে আৰং বুলি কয়। হেমাৰী বে আৰং। হেমাৰী বে আৰং। এইটো ডিফু টাউনৰ, হেমাৰী বে আৰং। ডিফু টাউনৰ ওচৰতে এইটো, ward number 3। 3 number ward. হা? ৱাৰ্ড নম্বৰ 3 বাহিৰতে আছে, কিন্তু ৱাৰ্ড নম্বৰ 3 এইটো ঠিক নাই, অহা বছৰটো ৱাৰ্ড নম্বৰ 3 হৈ যাব পাৰে, এনেকুৱা অৱস্থা। এইটো আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ তেনেকে খাবলগীয়া হয়। এই মাত্ৰ তাত সৰু বাচ্চা, শিশু জন্ম হৈছে 3-4 দিনমান আগত, কিন্তু একো ট্ৰিটমেণ্ট ল'ব পৰা নাই, একো ঔষধ দিব পৰা নাই। তেনেকেহে চলি আছে। এইটোহে আমাৰ কাৰ্বি আংলং উন্নতি বুলি কয়। কিন্তু উন্নতিটো নহয় এইটো। উন্নতি মাত্ৰ সেই ডাঙৰ মানুহবিলাকৰ, সেই ঘৰবিলাক হ'লে বহুত উন্নতি। এইটো বোধহয়, যেনেকে গুৱাহাটীত ধুনীয়া ঘৰ আছে, তাতো সেই ডাঙৰ মানুহৰ ঘৰবিলাকতো তেনেকে ইয়াত আছে। ধুনীয়া ঘৰ। কিন্তু